Пуянлӑх чун-чӗре илемӗ, ырӑ та пархатарлӑ кӑмӑл, аван-и, хаклӑ та ытарайми телекуравҫӑсем. Ҫирӗппӗн утма Аслӑ Турӑ ҫуралнӑ кун парнеленӗ ятпа ӑшшӑн саламлама васкатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа паллашар. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултар. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр Елизавета Кузьминична Александрова ҫак кунсенче 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗньялта ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Шупашкарта Ирина хӗрӗпе пурӑнать. Пирӗн савнӑ анне йывӑр самана ҫулӗсенче ҫуралнӑ. Шӑпа тени мӗн ачаран аннемӗрӗн тӳсӗмлӗхне тӗрӗсленӗ. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ ачалӑх хыҫҫӑн кӑшт ҫитӗнсен аслисемпе тан пур ӗҫе пурнӑҫланӑ. Вӑл ӗҫпе тыл ветеранӗ. Нумай хисеп хучӗсемпе медальсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Пур ӗҫре те хӑйне лайӑх енчен анчах кӑтартнӑ. Мӑшӑрӗпе Виктор Михайловичпа хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Хӗрӗ Ирина Викторовна нумай ҫул хушши ял хуҫалӑх министерствинче аслӑ бухгалтер пулса тӑрӑшать. Шел те, мӑшӑрӗпе ывӑлӗсем вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗҫ, вӗсен пурӑнас кунӗсем кӗске пулчӗҫ. Ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ, тараватлӑ вӑл пирӗн Елизавета Кузьминична. Вӑл пурне те сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшма тӑрӑшать. Ҫын пырсан сӗтел хушшине лартмасӑр кӑларса ямасть. Ӑшӑ та тутлӑ кукӑльпе, шӑрттанпа, ытти тутлӑ апат-ҫимӗҫпе хӑналать. Мухтанатпӑр та, савӑнатпӑр эпир унпа. Чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, чи ҫепӗҫ сӑмахсем каласа, 90 ҫулпа ыр сунса, вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, тараватлӑхшӑн, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав туса чӗререн тухакан сӑмахсем калатпӑр. Юратса та хисеплесе илемлӗ юрӑпа кӑмӑлна ҫӗклеме васкатпӑр теҫҫӗ хӗрӗ Ирина, мӑнукӗсем Мишӑпа Володя ҫемйипе, Аленӑпа Рая Пальгинсенсем, Света Шабанова ҫемйипе, Надя Кириллова, Людмила Блинова, Зоя Михайлова, Рофа Серова, Лида Николаева, Роза Юрьева, Мишӑпа Коля Пайгильсенсем ҫемйисемпе. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки ҫыннӑ чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӑрхипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӑрхипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ваши души! ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Кам пире паян пуҫтарчӗ? Кӗреке тулли тӑван пултулт. Кам пире паян пуҫтарчӗ? Кӗреке тулли тӑван тултарчӗ. Куҫӗнче ҫиҫет ырӑ хӑвачӗ. Аннемӗрӗн Людмила Егоровна Алексееван ҫӑлтӑрлӑ саманчӗ. Канаш районӗнчи Асхва ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ чи ҫывӑх та кирлӗ ҫыннӑмӑра Людмила Егоровна Алексеевӑна 65 ҫулхи юбилейпа ыр сунса вӑрӑм кун-ҫул пилетпӗр. Пирӗн анне Канашри агрегат заводӗнче 30 ҫул тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстернӗ. Анчах шел те, мӑшӑрӗн хӳттинче ыр курса пурӑнма тивмерӗ. Атте вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлчӗ. Ҫапах та аннемӗр пурнӑҫ илемне ҫухатмарӗ. Ӑна телей парнелекенсем куҫ тулли мӑнукӗсем. Вӗсем Людмила Егоровнӑн пӗтӗмпе улттӑн, тӑватӑ мӑнук тата икӗ кӗҫӗн мӑнук. Вӗсен пуласлӑхӗ ҫутӑ, пурнӑҫӗ ӑраскаллӑ пуласса шанать Турра кӗлтӑвать юбилярӑмӑр. Людмила Егоровна ӑшӑ кӑмӑллӑ, пуян чун-чӗреллӗ, ӗҫчен те тарават кил хуҫи. Пушӑ ларма пӗлмест вӑл, ир-ирех ура ҫинче, выльӑх-чӗрлӗхне те пӑхмалла, апат-ҫимӗҫ те хатӗрлемелле. Алли ылтӑнах унӑн, кукӑлӗсем вара мӗнлерех тутлӑ пулаҫҫӗ. Ун патне хӑнана пурте хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Атӑл шывӗ нумай юхрӗ пулин те, аннем, эсӗ яланхи пекех ҫап-ҫамрӑк та правур. Ҫак сумлӑ юбилей, паллӑ кун ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра та ӑнӑҫусем, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ҫемьере тату пурнӑҫ та телей сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫтӗр умӑнта. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр. Ачусенчен те кур эс пархатар. Ан ватӑл эсӗ, ан чирле, куллен хавас утса ҫӳре. Ялан вӑл пирӗнпе пӗрле, йышра, тулли кӗрекере. Чунтан юратса, ӑшшӑн ыталаса юрӑ салам ӳстерекенсем, ывӑлӗ, хӗрӗсем, кӗрешӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, пур тӑванӗсем. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене, Вӑрнар районӗнчи Чӑрӑшкас Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан Алевтина Васильевна Яковлевӑна юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӗн ачаран вӑл мал ӗмӗтлӗ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, ҫепӗҫ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ пулнӑ. Аттепе Михаил Георгиевичпа ҫемье ҫавӑрса алла-аллӑн пӗр-пӗрне юратса ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ывӑла ӑс парса, ӗҫе хӑнӑхтарса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшнӑ. Анне Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне пӗтерсен Колос совхозра выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах ял администрацийӗнче тимленӗ. 2014 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Ӗҫченлӗхӗшӗн, тӑрӑшулӑхӗшӗн, хастарлӑхӗшӗн, пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Паллах, кашни ачашӑн амӑшӗ чи ҫутӑ сӑнар. Пирӗн анне чӑннипех те тӗлӗнмелле ҫын. Унӑн чун-чӗри ҫав тери хӗрӳ, пуриншӗн те ҫунса-хӗмленсе тӑрать. Пулӑшма, канашлама, ырӑ сӑмах каласа хавхалантарма, чуна лӑплантарма пӗлет. Ачаш та черчен чунлӑ пулин те анне пирӗн ҫав тери ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, иксӗлми вӑй-хӑватлӑ, пӑрчӑкан пек ӗҫчен те тарават. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр, паянхи кун эпир сана пирӗн пурнӑҫри мӗнпур ырлӑхшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр, пуҫ таятпӑр. Хӑҫан та хӑҫан сив сӑмах каласа е вӑхӑтра ӑшӑ сӑмахсемпе йӑпатмасӑр кӳрентернӗшӗн чӗререн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑн чун ӑшшийӗ, ачасен пархатарӗ, мӑнуксен ачаш ытамӗсем саншӑн чи кӗтнӗ парне пултӑр. Юратса ыр сунса мӑшӑру, виҫӗ ывӑлупа виҫӗ кинӳ, виҫӗ мӑнуку тӑванусем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳхи турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. хитре. Пурнӑҫ ырӑ ҫынсем пуррипе пуян. Эпир те паян кӑмӑлӗпе ырӑ, пуян чун-чӗреллӗ, хастар, ӑш пилӗхпе хӑй патне туртакан Василий Николаевич Нягина сумлӑ юбилей ячӗпе саламлама васкатпӑр. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Василий Николаевич Нягин пушар хуралӗн хисеплӗ ветеранӗ, шалти ӗҫсен отставкӑри полковникӗ, Паттӑрлӑх орденне те вӑл икӗ хут тивӗҫнӗ. Хӑй ӗмӗрӗнче инкеке лекнӗ мӗн чул ҫынна пулӑшман-ши вӑл? Паянхи кун Василий Николаевич тивӗҫлӗ канура пулин те обществӑлла ӗҫсене хастар хутшӑнать. Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управлени ҫумӗнчи ветерансен канашӗн ертӳҫин ҫумӗнче тӑрӑшать. Хаклӑ Василий Николаевич, эпир сире пархатарлӑ ӗҫӗрсемшӗн тав туса, сума суса юбилей ячӗпе мӗнпур кӑмӑлтан чунтанах саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те хастаррӑн утма, таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан иксӗлми вӑй-хӑват, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Утас ҫулӑр ялан такӑр вырттӑр, умра ҫутӑ та савӑнӑҫлӑ кунсем, ҫумра ырӑ та шанчӑклӑ тус-тӑвансем пулччӑр. Эпир, ҫывӑх ҫыннусем, санпа чӑннипех мухтанатпӑр. Эсӗ чи шанчӑклӑ та савнӑ мӑшӑр кӑна мар, чи лайӑх атте, чи ырӑ та юратнӑ кукаҫи. Тавах сана пуриншӗн те. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Людмила Петровна, Оля хӗрӗпе Коля ывӑлӗ, Настя мӑнукӗ, тус тӑванӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑ савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Хапӑл туса кӗтетпӗр.